Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no peb los luam kev nyob rau toj siab na, nyob rau Nyab Laj teb uas Hmoob nyob xeev Xas Las na. Peb tab tom luam kev los rau lub caij uas hais tias yuav txog caij ntuj nag es luam li no kom tsheb mus tau thiaj thauj tau cuab tam na. Hmoob nyob toj siab mas ntxhab tshaj plaws qhov uas nej tab tom pom ntawm no ntag li os. Vim tias teb chaws pab me ntsis nyiaj txiag los yuav tej xuab zeb los yog hais tias tej xi mas no los rau kwv tij Hmoob toj siab li no na. Txhob tau lub yam tlig tsuas ntsis qhuav qhuav hab xi mas xwb cas mam li muab tlig lawm. Peb Hmoob toj siab tsis paub ces luam ces lam xuas hlau ua rau li no xwb os. Yog nej paub no ho qhia peb thiab os. Qhov twg nyag ces xaus nkaus na. Yuav npai tus lub, yuav cov npai ntau ntau tus txuj me ntawd. Txog sab xwb, yuav tus tsis los yuav lug ntxhw xwb. Muab tes tua, muab tes tua. Lawv tej pas xo. Lub tau thiab. Mus xwb muab tes ntau, tus muab tes ntau ua yuav ko taag ua ib plaws os, coj xub zib lawm tag nti os, pob li rov tawm lawm. Lub xwb. Qhov koj tsis ntau pheej lawm xwb. Kuj zoo kuj txug neeg yuav ua tej ko puab paub thiab. Lub.